Orlandu, perchè ùn cridite micca in Diu? Ùn la sò, forse chì ùn l'aghju mai vistu è chì nisunu l'hà vistu. Ah. Allora, mancu u Spiritu Santu. È perchè, tù l'hai vistu u Spiritu Santu? Nò, ma a Trinità. A Trinità? Hè un film, a Trinità. Nò. U Babbu, u Figliolu è u Spiritu Santu. Innò, ùn ci credu micca à questi custì, nisunu l'hà vistu, ùn l'aghju mai visti, va bè, nò? U Figliolu l'anu vistu, Gesù Cristu, ne parlanu ancu i storichi. Ma ùn face nunda, ùn ci credu micca listessu. È allora à cosa cridite? Ùn cridite à nunda. Quandu vo murite, ùn anderete micca in paradisu. Voilà. Ma mi ne impippu, nò? È po, credu à qualcosa eiu. Ah, eh? È allora à cosa cridite? Credu chì e donne sò rompistacche è chì tù sì a trinità di e rompistacche, va bè, nò? Oh! Omancu cridite à qualcosa. Nò. Cosa ci hè? È va bè, aghju ricevutu un messaghju. È chì dice? Dice chì a webcam di u mo ordinatore eri sera in cesa anu registratu tuttu. Ah, chì tantu vale buona a sextape di Lulù, babà. Ma tù ridi sempre. Ma và, mi facenu cantà, volenu i soldi. Anu dettu chì ùn sò pagu micca, mettenu tuttu nant'à internet. Oh, ma lascia corre. N'hà ghjà pocu chì ùn ridi cusì, Jojo. Infine, boh, ci spianu sempre, ci spianu. I Russi, l'Americani, i Chinesi, Castellaccia. Lascia corre, Jojo, ùn andà à piattà. Ma tù ridi, ma oh, à mè mi mettenu a pressione, ùn ne sò più, vedi, oh, nò. Oh, ma chì pò fà? Ùn hai fattu u to duvere d'omu. Ah, hai ragiò. È vedi, ancu puru s'elli mettenu u sonu, anu da sente ch'aghju fattu una prestazione di alta qualità. Dilli cusì, dì. Aspetta, vò in via. Allora, venite stasera, vi dò u restu eiu. È bè ancu. Ah, è bè ancu, stasera simu dui. Les trompettes de Jéricho. Ah, chì tonti. Oui. Tù chì mi cunnosci megliu chè tutti, scegliu sta foto o questa quì. Dipende per chì fà. Hè per una nova reta suciale, ci vole à fà vede e to qualità à a prima ochjata. Cù una sola foto? Hè difficiule di fà què. Hè per què chì ti dumandu. Allora questa, ùn la sò, manca qualcosa, aspetta. Ah iè, veni. Eccu! A to qualità principale hè a to surella, nò? Tù allora. Tu sais, ma chérie, que je suis vraiment bluffé par ta versatilité. Pardon ? Alors, ne te méprends pas, hein, c'est un compliment. Mais je suis stupéfait à chaque fois de te voir passer de la femme attentionnée, douce, inquiète, à cette femme à poigne, autoritaire, sanguine. Tu me trouves un peu dure, c'est ça ? Ah non, non, ma chérie, mais moi je t'aime aussi pour ça, hein. Ah, c'est gentil. Et comme tu dis, je suis aussi souvent douce, attentionnée avec toi. Avec moi ? Ah non, non, mais je parlais des chèvres. Comment des chèvres ? Oui, oui, tu es douce, attentionnée avec tes chèvres. Oui, ben au moins mes chèvres, elles me cassent pas les pieds avec ma versatilité. Quand'eru giovanu, quand'eru giovanu. È bè, cosa? Quand'eru giovanu. Iè, quand'è vo erate giovanu, iè. È bè, quand'eru giovanu, quand'eru giovanu, mi ricurdavu, avà ùn mi ricordu più. Hè difficiule d'esse vechju, eh. Ùn ci vulerebbe mai à invechjà. Oh, antiche, importa chè. Chì t'accaderà po torna? Oh, mi sò fattu ghjittà da Anaïs. Ah, peccatu. Ma sai cum'ellu dice Jojo? Une de perdue, 10 de retrouvées. Sì, lascia corre, nè. 10 cum'è elli mi tombu. Chì hè u prublema allora? U prublema hè chì i zitelli dicenu sempre listessu affare. Quand'elli ti cappianu, dicenu: «Ah, ancu puru s'ùn ne simu più inseme, pudemu stà amichi, vè.» È allora, eh? È allora, siccome s'è tù dici, u mo cane hè mortu, ma vogliu sempre spassighjà cun ellu, vedi? Ah, hè vera chì. Uff. Ma allez, Toby, donne la papate à papa. Allez, Toby. Allez. Allez, au pied, viens, Toby, viens. Ah, yes, le top! Cosa ci hè? Anaïs vene di mandà mi un messaghju: dumane sera, festone in casa soia, è semu invitati tramindui. Ci serà alcol è pezzone à buzeffu. Allora andemu, eh? Mi farà smenticà di Petru Maria. Perchè, ùn site più inseme? Eh iè, ghjustu appuntu. Claude ? Quoi ? Mais qu'est-ce qui se passe ? On n'en a jamais vraiment parlé, mais lorsque tu ronfles, tu voudrais que je te réveille ? Quoi ? Mais bon, je dormais là, ça pouvait pas attendre demain, ça ? Ah non, non, non. J'ai lu que les ronflements, ça engendre du stress, des AVC, des crises cardiaques. Eh ben, sur ta liste, tu peux rajouter aussi nuit gâchée et réveil en sursaut. Mais désolée de prendre soin de toi, hein, chéri. C'est prouvé que lorsque tu ronfles, ben, tu dors mal. Si tu dors mal, tu es énervé. Ouais, ben là, j'ai plus sommeil. Voilà. Ah ben, tu vois, voilà, c'est la preuve que les ronflements, ça énerve. Ah ben, en tout cas, je vois pas d'autre explication, hein.